Pohon palem, Bang. Di samping pagar yang ada kawatnya. Bang, kalau lo mau masuk ke dalam, Bang, langkain dulu mayat gue, Bang. Bang, tung-tung kalian deh, Bang, ya. Iya, Bang. Rumah kebun di jalanan, Bang. Biarkan daripada lo gede pala gua buntung, Bang. Kaki nyari gue bunyi. Buset. Apa di jalan? Oh, Bang, hari-hari warna itu, Bang. Ya hari kita berantem, Bang. Adik. Rumah masih ada aja, teman. Udah, Kak. Gratis ini. Halo, Assalamualaikum. Halo, Assalamualaikum. Halo. Halo, Assalamualaikum. Halo, putus kan? Halo. Begitu dong jago lo, Bang. Masih bisa bangun tuh jago. Bang, lanjutin, Bang. Penonton. Hey! Mit tiga pasang pasang, ini Bang. Bosan dong kayu cemek. Terusin, Bang. Ini jago mau diadu. Ini kena tonton rame-ramenya. Boleh, Bang. Iya, di panggung nah ini. Bentar lagi mau ke sana. Woi, ngapain lo balik lo? Masih ada? Masih ada gue, Bang. Panjang buru. Lanjut lagi, Bang. Lo ngapa main temen gue, Bang? Lo nggak apa-apa, cuma bang kecilin doang. Lo sampai di gunung begitu, Bang. Ya, mau sononya ini, Bang. Jangan sono. Bang, entang warna hijau ya, Bang. Tampang lo kayak kalau hijau. Iya. Bang. Entang emang warna hijau. Terus kenapa, Bang? Ada delman dari kusir. Biar kata tampang gue kayak kolak hijau, Bang, ya. Asal kau banyak perempuan yang naksir. Iya. Anak itu. Iya. Jamaah. Pakai air biar mateng, Bang. Beli kue ya, tukang aceng, Bang. Di sini jangan seganteng, Bang. Kecil aja kayak kacang bencong. Bang. Lu kasih gue ketek bencong, Bang. Iya, Bang. Kue itu hangat banget. Babe, Bang. Muka bang, kesana. Bang, kue cucur emang hangat-hangat paling enak dicampur roti, Bang. Gak kasih mungkin, Bang, kita hangat gini-gini, dulu mantan Sayanti, Bang. Iya. Sayanti gini enak. Bukan cuma campur gendong. Iya. Langganan gua. Ada itu mata sama banget saya yang artis. Sayanti mah aku, Bang. Produk gagal. Bang, mendingan lo sama abang yang pulang, Bang. Bang, ngapain masuk lagi sini, Bang? Hah? Enak banget tuh nyuruh-nyuruh pulang, Bang. Gua datang jauh-jauh nih, Bang, ya. Dari Manggarai kemarin naik ongkos bawa makan. Kalau dia gue nyediain, lu nyuruh gua pulang. Iya, Bang. Mendingan lu yang balik, Bang. Lu pulang? Iya, izin lu yang masuk. Lu mau masuk, Bang? Iya. Angkat dulu masuk, Bang. Iya, tadi. Iya nih. Emang aku belum tahu. Iya. Langkain dulu, Bu. Ya, Bang, Bang, ini aja, Bang, ya. Pak Jason jaga kaya bang. Eh bang, daripada kita berantem bang ya. Iya bang. Aku tahun ini pesen nih dari yang punya tempat nih. Apa bang? Ini kenapa bang? Masak air mendidih. Air mendidih, masak kerang pakai tulang bang. Iya bang. Dengerin. Iya. Air mendidih, masak kerang pakai tulang bang. Apa lagi? Bumbunya kemiri, pakai bawang, dibagi tetangga bang. Yang kalah jangan sedih, yang menang jangan bangga. Yang penting ini hari kita jalin persaudaraan. Udah tadi kalau bang udah tadi. Iya nih. Jangan kata kalau bang, panitia gue bohongin. Penonton gue bohongin semua. Kita nonton pura-pura bang. Jangan dibuka-buka bang. Iya bang. Udah bang, mendingan lu pulang bang. Nggak terima gua. Gua udah buang-buangnya, gua nggak sampah. Gua belum masuk, nyari. Ya, masuk rumah ini bang. Gua panjang bang. Gak berani. Gimana berani bang? Kenapa sumsum kena? Hah? Sumsum. Kagak. Bentuk kaki ayam. Depan penonton malu. Kaki dekat lek kaki. Ayo bang, awas bang. Habisin bang. Habisin bang. Ayo bang. Gua kasih tahu sama lo ya. Ayo bang. Pembolok belum panjangan bang. Pembolok dan buat pajangan bang. Mending lo jual pakai tukang. Eh bang. Golok bukan golok pajangan bang ya. Kalau di kelas sarangnya dia pantang gua mati bang. Lo ngomong jangan sembarangan bang. Bentar lagi utusnya dilantakin. Lah buset, kayak kambing kemarin gua. Gampang bang. Iya bang. Iya bang, kalau mau catur mau ambil lagi. Ngapain lu pegang gua belum bang? Penasaran lu ngomong bang. Woi, lo bang, dia belah pala ya bang. Walat lu. Gua kanan sama kiri bang. Eh bang, gue kanannya bang. Baru kacau lo berdua bang ya. Kenapa bang? Panggilin sekampung lo bang. Bawa kemari. Lah kenapa bang? Kagak, gua banyak Ampera. Iya. Ya tuh bang, jalan bang. Eh bang, pesen laki lo apaan bang? Pesen laki lo apaan bang? Eh, sebelum gua mati di sini, kalau umur gua nggak panjang, gua minta perempuan 10. Kagak, perempuan alat-alat. Yang berat kayak gampang jelap. Ya bang ya. Lama. Gimana bang? Kekuningan apa bang? Pemakaman jago-jago apa? Wow. Eh bang, masalah masuk sih bang gampang bang eh. Tapi masih ada satu syarat lagi bang. Banyak awas bang, bang, gak usah banyak bicara bang. Ini apa-apa nih bang? Jangan sampai di jalan bisa ginian. Tetap dibangun bang. Mama lo, tetap bangun ngasih gue yang bang. Kagak kita masih syarat. Lo ngasih gue ambil. Berdua dong. Lumayan lumayan. Enggak, lu gimana gua minta apa dia? Gua belum bayar. Belum bayar, belum bayar. Eh, salah bang. Eh bang, daun obat, daun suji bang. Suara ante paling ditakuti. Lo datang sini. Bertahun-tahun anak Betawi. Kenal biasa ngaji bang, lagu cikenya ayo pengen dengerin bang. Oh, jadi masuk kemari bisa ngaji gitu bang. Bodoh bisa ngaji bang. Iya bang. Suara angke adanya di Jakarta bang. Belum jangan dilupain. Lagu Cike yang awal minta nih, ayo puterin. Ayo bang. Weh, main kan Cike. Alif udah selesai. Gimana bang? Salah pertama, gua udah kedua gua udah. Apa gua melo malu udah di sini. Eh bang, gua mau ke Betawi di kota nih bang, cuma bisa bilang bang. Mentega bukan sembarang mentega bang. Makan terasi yang paling kagak ini. Bangga bukan tulang bangga generasi yang kaya lo yang gua. Alhamdulillah.